Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wahai umat terbaik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, semoga teman-teman semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala serta dalam keadaan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Suatu ketika, ada sebuah kapal yang syarat dengan muatan dan bersama 200 orang termasuk ahli perniagaan berlepas dari sebuah pelabuhan di Mesir. Apabila kapal itu berada di tengah lautan, maka datanglah ribut petir dengan ombak yang kuat, membuat kapal itu terombang-ambing dan hampir tenggelam. Berbagai usaha dibuat untuk mengelakkan kapal itu dipukul ombak ribut. Namun semua usaha mereka sia-sia saja. Kesemua orang yang berada di atas kapal itu sangat cemas dan menunggu apa yang akan terjadi kepada kapal dan diri mereka. Ketika semua orang berada dalam keadaan cemas, terdapat seorang lelaki yang sedikit pun tidak merasa cemas. Dia kelihatan tenang sambil berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lelaki itu turun dari kapal yang sedang terombang-ambing dan berjalanlah dia di atas air dan mengerjakan sholat di atas air. Beberapa orang peniaga yang bersama-sama dirinya dalam satu kapal itu melihat lelaki yang berjalan di atas air dan dia berkata, "Wahai wali Allah, tolong kami. Janganlah tinggalkan kami." Lelaki itu datang memandang ke arah orang yang memanggilnya. Para peniaga itu pun memanggil lagi, "Wahai wali Allah, tolonglah kami. Jangan tinggalkan kami." Kemudian lelaki itu menoleh ke arah orang yang memanggilnya dan berkata, "Ada apa?" Seolah-olah lelaki itu tidak mengetahui apa-apa. Peniaga itu berkata, "Wahai wali Allah, apakah engkau tidak mau menolong kami semua yang ada di dalam kapal ini?" Wali itu berkata, "Dekatkan dirimu kepada Allah." Para penumpang itu berkata, "Apa yang mesti kami buat?" Maka wali Allah itu berkata, "Tinggalkan semua hartamu, jiwamu akan selamat." Kesemua mereka sanggup meninggalkan harta mereka, asalkan jiwa mereka selamat. Kemudian mereka berkata, "Wahai wali Allah, kami akan membuang semua harta kami, asalkan jiwa kami semua selamat." Lalu wali Allah itu berkata lagi, "Turunlah kamu semua ke atas air dengan membaca bismillah." Lalu dengan membaca bismillah, maka turunlah seorang demi seorang ke atas air dan berjalan menghampiri wali Allah yang sedang duduk di atas air sambil berzikir. Tak berapa lama kemudian, akhirnya kapal yang sebelumnya mereka naiki tenggelam ke dasar laut. Habislah kesemua barang-barang perniagaan yang mahal-mahal terbenam ke laut. Para penumpang tidak tahu apa yang hendak dibuat. Mereka berdiri di atas air sambil melihat kapal yang tenggelam itu. Salah seorang daripada peniaga itu berkata lagi, "Siapakah kamu wahai wali Allah?" Maka wali Allah itu berkata, "Saya ialah Uwais Al-Qarni." Lalu peniaga itu berkata lagi, "Wahai wali Allah, sesungguhnya di dalam kapal yang tenggelam itu terdapat harta fakir miskin Madinah yang dihantar oleh seorang jutawan Mesir." Wali Allah itu berkata, "Sekiranya Allah kembalikan semua harta kamu, apakah kamu betul-betul akan membagikannya kepada orang-orang miskin di Madinah?" Peniaga itu berkata, "Betul, saya tidak akan menipu wahai wali Allah." Setelah wali Allah itu mendengar pengakuan dari peniaga itu, maka dia pun mengerjakan sholat 2 rakaat di atas air. Kemudian dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kapal itu ditimbulkan semula bersama harta-hartanya. Tidak berapa lama kemudian, kapal itu timbul sedikit demi sedikit sehingga terapung di atas air. Kesemua barang peniagaan dan lain-lainnya tetap seperti asal.
tidak ada yang kurang. Setelah itu dinaikkan ke sebuah penumpang ke atas kapal itu dan meneruskan pelayaran ke tempat yang dituju. Apabila sampai di Madinah, peniaga yang berjanji dengan awal wali Allah itu terus menunaikan janjinya dan membagi-bagikan harta kepada semua fakir miskin di Madinah, sehingga tidak ada seorang pun yang tertinggal. Baiklah teman-teman, dari kisah barusan, semoga kita bisa memetik hikmah dan pelajaran dan menjadikan diri kita semakin bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jika ada kesalahan atau kekeliruan, itu murni karena keterbatasan ilmu yang kami miliki. Karena sesungguhnya pengetahuan dan kesempurnaan hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.